Филозофски факултет у Новим Садзе нєшкайши дзень означел зоз Улїцу европских язикох, на котрей студенти и школяре мали нагоду нащивиц язични штанди, хтори мали интерактивни змисти. Шицки заинтересовани достали пасош и по успишно закончених активносцох добили печац. Кед печац достали на каждим штанду, могли участвовац у наградним бависку. Свой штанд мал и оддзел за русинистику, на котрим могло достац велї информациї нєлєм о руским язику, алє и о Руснацох вообще. Думам же то барз важне, прето же я ше нє сподзивала же кельо дзеци нє знаю, мали дзеци, наприклад, друга, треца, пията класа, нє барз чули за руски язик, нє тельо су информовани. То ми дакус чудне, прето же ми кед я була мала, то було иншак, ми учели хтори народи и народносци жию у Войводини, а вони може буц тераз вецей знаю о тим же яки шветово язики, чули за французки, за анґлийски, за талиянски, алє за руски язик аж таке, даєдни нє знаю, чудую ше, думаю же то росийски язик, наприклад, цо ше я нє сподзивала. На Улїци европских язикох представени шицки язики котри ше уча на Филозофским факултету, а попри европских свой штанд мали и китайски и хинди язик, и партнерски институциї, Городска библиотека, Инфоцентар Европскей униї и други.